Хуссар Ирыстоны райдыдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн мадзӕлттӕ. Нӕ республикӕйы разамынады уагдӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ, уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студентон совет хайад райста Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы мемориалы раз мадзалы. Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ бирӕ цытджын ӕмӕ егъау мадзӕлтты хсӕн уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы мемориалы раз дидинджытӕ сӕвӕрын, иу уысммӕ дзымӕй алӕууын ӕмӕ сын сӕркъулӕй сӕ ном ссарын. Тӕхынц, тӕхынц уӕлӕрвты уыдон мигъты. Тӕхынц фӕлладӕй хур дӕр куы кӕны. Зыны мӕм се хсӕн иу бынат афтидӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсы. Ӕрцӕудзӕн бон рӕстуариау сӕ цурты. Цхинвалы аргъуаны раз мемориалмӕ ӕрбамбырд бирӕ адӕм. Сабыр къахдзӕфтӕй йӕм цӕугӕйӕ алкӕй зӕрдыл дӕр бӕгуыдӕр лӕууыдысты хъайтартӕ, сӕ рухс нӕмттӕ ӕмӕ хуызтӕ цӕстыты раз ивылдысты. Ацы бон у тынг стыр бон алкӕмӕн дӕр, ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕн нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр фсады вӕййы ӕмӕ фсады кусы мӕ зын куыст кӕны, ӕвсыран хъаг кӕны нӕ Фыдыбӕстӕ, нӕ Ирыстон, ӕвдын алкӕмӕн дӕр у стыр бӕрӕгбон. Алы хатт дӕр ӕрымысын мӕ хӕвсы бонты йӕ фыццаг бонӕй нӕ министрады, нӕ хъахъхъӕнӕг министрады кӕй байдыдтон кусын, уый Мӕ уый мӕнӕн дӕр у бӕрӕгбон. Мӕ абон ӕз арфӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр, нӕ ветерантӕн, абон чи службӕ кӕны, уыдонӕн дӕр, цӕмӕй фидарӕй мӕ нӕнизӕй службӕ кӕнӕт, мӕ нӕ Иристон хъаг кӕнӕт. Мохӕн нӕ хӕсти хъайтарт нӕмттӕ ссарын. Мах ӕрбастыстӕм Хуссар Ирыстон паддзахадон университетӕй ма сын сӕ ном ссардтам. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын, йӕ фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕны ӕмӕ чи хъахъхъӕнджын уыдонӕн. Ӕппӕт нӕлгоймӕгтӕ не сты, фӕлӕ се хсӕн сылгоймӕгтӕ дӕр и. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй сыгъдӕг арвы бын сӕрой.